Lila gar golem, gant erji kernoa. Lila gar golem, e koun ar barzh Mordekai gebertit. An amzer zo leur na halerke follenat ta war draon. Isaac, Bashevis, Zinger e Shosha. Raglavar. Piou petra eo ar golem. Gwechalgoz e praha e veze dar impredou habask e tre ol anezi ker en ozouesk familiou artisanet yuzeo. Ur rabin fur a gweziek tre a oa e pen ar gumniez yuzeoze, Yehuda loep e rano. Met un deiz benag e oe fal stammalet dar yuzevien skrapa bugale a go laha e kerz lidou diaoulek. O klevet e oa krog e bobl da vez a heskinet et eus ur menos dibar da rabin lob. Kroui un doare robot kren oa sentus da zifen tud de garter. Gant pri e stumas ur mel boulom hag eskrivas emmet varedal. Pezadalvez gwirione en hebraik. E barz ginou ar boulom e lakaz un tamm parch, ma oa skrivet ranoukus dou e varnan, hag ober rea 6 gwestro a c'horf o larout pedennou kevrenus. Motse oe ganet ar golem, kreñv, didrouz a prest da senti ouz rabin leub. Prim et eus a ben golem da jenchpen d'ar vaz en ur spontaen eborien ar yuzevien. Mel re vraz, re feuls a dizentus kenan et eus ar boulom ramzel da ver, ken e rankaz rabin leub diskar e groadur. Trawalc'h eo e dean di verkalizeren genta emmet, ouz tal ar golem, motse e chomas met, ur ger a dalvez marou. Hervez an engoun e chom kousket korf ar golem e grignol ur synagog en gouz. Kal skrivanerien a zo bet awenet gant mojen ar golem en oz ouez Gustav Meyrink, der golem en alamanek, Isaac Bashevis Singer, The Golem, e Sauznek, Marek Alter, le kabbaliste de Prague e Galek, Cynthia Ozic, The Pottermesser Papers et Sauznek, Xavier Josset, kontaden ar golem, l'histoire du golem, skeudenn aouet gant em pommier a troet e brezonek gant Yann Biger. Ur bern filmous krij a c'hoarioù video zo, hag a vo, divar ben ar golem ive. Diskar amzer ar golem. Me o ar golem mankoun ahet, souchet e kantinval a c'haou. Divent eo an ers. Me war an traoù a c'hoarvez en ner en tual d'ar prenestrik. Zantou la ran pegen trist hag di genve o ar plachiaouank. Me war e deus ez an ma hanon. Eman o c'hortoz ur zin. Cracovia, l'un nao a viskerzu, nantekan, uneg a pe varugen. O tistre d'ar ger e kavant memam kousket. Klan fal sanset. L'un chouk ar pod ludu en e c'hichen. Hop a la radin gant i mouez raouliet. Lila, digas ar banet dour din mar plij. Ar medis sin zo deud vid ar beure. La red en eus din chom kousk da diskuiza. Te zo vant da skozel ar hanon. Ket an apotikerez sa dan ispiciri? Dal, setu rol an tro da brena gant ordrenans. Ke mer ma yalchik? Grozman la daran. Skuiz on mamik. A perek neve morset tadeg er ger pa vezan ma neon. Pa ouz mar plij. Ne c'hellket ober modal, par angmont da c'hounid ur bara. Has-buan, a diwal deus an tramgar pa dreuzi ar val ivraz. Ya, mamik, digarez, mon a ran tu. Mez meus diskouez hegas ouz mamik. Abaoe mi deus skol di labour e ve klan diglan hag e rankan ober pep traman. Kempen an ti, ke gina a skanvat poan i halon. Biolon sour e meuzad. Tremen a re vue var henchou ar vro. Nezis tro d'ar ger nemet bebeil diben zizun. Neuze on eus desket mamig a me en em zibab heptan. Evit gwir e kavant kasaus mon ober prenat dennou. Rak pa vezan en ur stal et touez tud dianaou e kredan santou do zelou drouk warnon. Kerken e stagant da ruzia da vesteodi,
pez a zach evezous in da vat, an a deur. Et tal o hendi e ma ar stal a poutikerez, neus kli an ebedal hirio. Demad in transmuda, sais-tu, un ordrenons evit me mam. Salut Lila, disquez din? Ablamor da yehed fall me mam me meus tro da brena louzeier evit ti bebzizun pedost. Hag ur seurt milioniaj so diwanet etre mea gant in transmuda an apotikerez. Komeret a c'harter a zel adreuz ouz ar vaouesman, muzello ruflam ma daoulagat dupot ganti. Gwarezio deus outi an ale, me gav bouemus i mous c'hoar s'hwek, hi mouez esson hag i bravigou sorcerez modern. Lila, davant ma rankaout fich an sermedissin na kemer e louzeier ingaltre, pouez uze. Spimeus e kavo labor dizale. Kalon va, da henta. Trugare in transmuda, ken a vo. Peiaran hag e kemeran a louzeier. A rus botes e zan beteg an ispicire Kolski. E penal stret Joselevich ema, entual da linen tram. Eus an diavez e tiskwez beza ur stalvian a dister a walc'h. Medeno e kaver kazi peptra avezez om evit ar vuez pemde. An outro Kolski, un doare rams e krez e vrut, a zervech kik a formech. Evrek a vers bara a gwestel a gar avardro a c'hef, a goma bar avardro korn ar boesson. A ispil ouz e vruchet de vir al c'hwez armel an ilikreon, flaskou vodka ken c'hoantet gant lot. Ur bern pratik zo er stal evel boaz. Hortet on gant tud dibasian, c'hoant ganto tremendirazon, met de deo mazro ben ar fin. Gant me mouez d'am vouget de tista gant ur frazen e me savet ba me fen. Un dorz vara, un tamm kabanos, ur podet cornichon a pevara val mar plij. Kavout ar an mat kabanos. Ur seurt silzigen zech eo, ken moan am a bizbien. Kinniget e vez seiz pe eiz plek. Gret e vez gant kigmor, kigier, kigmar pe azen ive a l'armezad evit farsal. Petra, kom skrevor di mezel, eme a rams ispiser. Distaga ran ma frazen krevor. Pet kabanos a fel dit kaout? Pem plek epken, ar gwell a mahad mar plij, e mezon en ur grena. Rede o din konta ma one isadare, gant aon na jonfiket rawal ar ganin. Dal, kemer a rabanos man, kant kigia, hanterbriz e vo vidout, eme an outro Kolski gant e voez gurun. Zantout a ran selou an dud c'hoero o min ouzin kent ma tom ma diouskouarn. Kredi a radin klebet o zonjou ba me fen. Ar plac'hman e zeb kik mor ebet hag a gant i fezio monez gant aket. Yus evez eo, a drazur. Chomar a c'hoaz eus a reze e Cracovia. Ha ne kebe le duet an ol aneo? Ya, setu pez a zonj an morvat. Tosted eo ar map Kolski ouz a c'hef. Zelou da raouzin en ur griza e dal. Void tiek eo e hano. Petramant voi. Kuiten en eus a lise evit labourat gant edud a hervez. Bis skoaz ne meus bet tro da ran a koz gantañ. Trez ur ronfl zo gant ar pot se pouner e gof, ber e vleo, striz a louet dir e zaoulagat, un den da ziw a loutan a gredan. Peyen meus a sachet meus skasouadiz, nozi a radija. Kerzo da ran ken buan am a helan var darenou braz freuzet a rebelen stret. Daonet. Klevo da ran un ambenag o redek da velon. Hey, Lila, gortos! Ur pez mel dorn a grogem skoaz. Don a ran a ben da zifloupa da derout kuit, met treuzi a ran ar vali just dira gant tramgar. Ar blenier a losker yourad en aon braz gantan d'am flastra. Ur vecheru en tual d'ar stred e zelant var dreun, voi en eus heuliet a hanon. Felou da radeon reid din ar zar paper. Dal, chomedet a brenadin nou er stal. Ata, peus ket an razon me mestra. Me zo ar pot gentil tre te war. En ur laretze e stak da flour am eus gant bege viziet ronfl. Your a laran. Les a ranon! Tapout a ran ur zar paper a skarz a kuit. Hey Lila, ma teus ezon? Me gant safar an dremeneri, ne glevant ket fin e frazen. Mat peptra a c'holen mam diganin, o verzout pegen ru o ma drem ma ber ma anal. Ya, me gred meus buan. Dal, kemer da gachelou mamik? Man a ran da far da kouan.
Dre chans ne mo ket kalz kentelioù da zeske fenos. Gwell em eus an den fall ar a andei. Me war pler ma edi. Entual da stret Joselevich. An den a heul ar plachik betegamman. Len ar an yo an dud e tout an nor. Men ne helo ket ober drog d'ar plachik. I diwall ar in. Meurs dek a vis kerzu. Klanvor klanva eo mam. An intron Hoffmann, on an mezeges en e lestach. A zo yo diskoazella a da zigas bouet dei. Dinech e vin o c'houzout era hiv ar dro ma mam. Evar sovia matadik ar zijunman, reiara son adegou bemnos. Chans en eus. Tremenet em eus an devez a bez er skolach. Debren em eus er predva evel boaz. Da bidireur on net da levraouek da gemer pers er bodat skriva. Kouls gwell ar zijun vez evidon. Me garfe skriva a barzonegou pe romantou pa vin bras. O klask aouen emaon. Furchel a rand war astel a lerioù faltazi. Dezachet non gant golo e leur an vet ar golem gant Isaac Bashevis Singer. An aoud a ran e hano. Ar skrivanier brudet treze zo e danaon en hantremenet. C'hoal e don gant an istor. Gourlammet a ran no klevet mouez a levraoueger. Ar sali la, no peus skrivenit tra hirio? Poen bras di huni. Tapout a ran ma c'haier hag e skrivan notennoù prim a prim. Kerken hag echu ar gentel ez an kuit buan dre ar strejoù tinval yinz glas. Reblantoennoù zo fichet gant klezeier spil lufrus prez da gweza var pennoù a rezievez. Kennet kris ma her, kennet ar goan o ton revuan. Boemus se kavan ar c'houlsamzer-se, pa jom sonnet a didrouz ar ster vistula. Gwigouri ar an din dan meus reit. C'hwez an tomerez glaou a leun an er. Promesa eus un nozvez dous a klouar dirag ar fornigel vras. Chomar an a zao dirag dor ar c'hendi, ber war non. Adoltrum me kredin klevout ur mousklem skrijus a lenvou mouget. Zelout a ran en dro, denebet, nemet un nebet tremenidi, gafunet, o hasta buan da vont ar ger. Don a ra ar glemichaden da vea kreva. Klaskar an zelout dre prenistrig a c'hao, me redinval eo e bars. Rede o din mandi da c'houzout piouz o leva, marteze e c'helin e chikour. Bi an em halon pas diskenant gant diri a c'hao. Digeri a ran an or a dran, inaoue a ran ar leuzer. En damsklerigen espermantan ur bern iskis, pri a tres, mesk, astenet var pilio lous. Spisor a krevor e klevan an hirvoud ou bremañ. A gwa geni ar bern evel pa fefe o tifranka. Huchel a ran. Piouz o amman! Ken derc'hel a ar bern da leva. Nec'het on, met tostad a ran outan goustadik. Tamm evel an ur stum denel o tispaka, ten a rad ur pikol boulom baramel. O hurlika emaon, ne ket pochub. Ur golem zo dirazon, evel en dan evel em eus led e levraoueg ar skolech. A me, lila, me fe diguzet golem Cracovia. Dalc'het meus zonj eus ar vojen. Ar golem na halke komz. Senti a ra ouz an ili a war penans digas buez ennan. Perag e weles evel se? L'un var ar golem dibaouez, met daouz da ze e klevant komzou distag ba me fen. Ne meus ket galet chikour a bolomik. Paket eo bet gant ar rezrouk, lachet eo bet ganto. Me, peseur bolomik. Miro da ran e sekret. Ar rezrouk ar c'hordrouz a hanoutive. Da chikour a rin, tigas din bue. Mat, ma fel dit, me penans e rin me. Skriv ar ger war me zal. Trum e meus zonj deus roman Bashevis Singer, evel pa vichi ar pagennoù dirazon. Don a ra dam emvor a lizerennoù skrivet gant Rabin Praha, war dal e groadur. Evel en un huvre e tresan ar ger hud, gant ma bisiot, war dal ar boulompri. Emmet, buez en ebraik. Bremañ, lakar paper barz me ginou. Diwall plachik. A rabadit zellet outan. An o un huel meurbet
a ranchom cus. Var l'heure e kavant n'entend pas per plege de pevar, e 140 e gino ar golem. Justu e paouez ar bolum da hirvoudi a da grena, siolet e seblant beer. Enem gafune de ur piliudous a ziskwez bea ur vantel gous. Ket ar ger plachik, preston, diven eo maners, da chikour a rin. Matre, redeo din mon, pe neret evo ma mam. Nos va, dit. Perag a penons e feldean meus kwazella. Nous on dare. Med mal zo var non mont kuit, skuiz mar o on. Laren meus ar goulou a saret dor a hao. Pemont o pignat galant diri e tivizan larout nitra de mam, di wasket evel memar a force penons, ne gret feket a hanon. Gwal uvrious spontus meus bet en nousman. Zavet moi ur boulom a don arei brassor brassa, a dol trum me oait kuit en ur huchal, bras on bremman, ne sentit ket ouzit. Kerken a dihune de meus divizet mont da levraouek e kichen ma hendi, da zastu muior a didour ou divar ben ar golem. Ar plachik a rodin bue, fenos ez in ermez deus ar hao, ne welant kekin, diwal a ran ar plachik, divent eo meners, me spon ar ezrouk, me zestruch pep tra. Mecher eunek e vis kerzu. Dar mecher ez e chum ar rentelioù de grechté. Gouder pred ez an dal levraouek e kichen duman, d'am presta kemen hag e halant kavout divar ben ar golem. Un dud eo an dan e velou skrijus e. Kerken a geru er ger e klevan mouez raouliet me mam. Lila, hag helfes mont a brena te hag ur podad mel, a kemer daou dam Charlotka ma peus ran. Ya, mamik, traoù lipous vo da zebri fenos neuze. Ur oas telvad eo ar Charlotka. Greleve gant toaz, avalou saurus, sukantin, kanel eleiz, a drestol gant an partis an intron kolski. Kemer a ran yalchig me mam a me kuit dan ispisiri. Gant man evoket d'ar map kolski duze. Chom a ran alvaonet ava dirag ar stal e vel pa viche bet diskaret an or gant un tourter. Pep tra zo torret a flastret e bars. E ma voy en e azez var mogerig ar parkler, tin val e ben, var gor fe rochet ema, daoust dar yenij en kris. Var e vruchet e tispak ur stereden ven, pem skourdei, var ur skouet glas ar rut. Anaou da ran ar roez skipail meldroad kaez Wisla. Kosa Club Cracovia eo, koulsa gini kaez Krakow. Kevezer ez ave etre izili an daou glubse. Feul spontus et an da ve a vechou. Voy a dro ouzin. Gwelet peus, drastet eo bet ur stal e kerzh an noz, peur vantret an mazud a me. Biskoaz, spontus eo. Spimeus evo kavet a leiron gant ar polis. Neo bet lairet nitra, na gahan na mahadourez, met diskaret o deus ar stalennou, a flastret ar bouet. Torret o deus ar rakstal live, a frigaset an ol voutalioù, zelta, tagou iskiz zo var mogerioù. Piou ar helkout kasoni ouzim e motse. Sebezet on o tijolo e roudou pri var al leur, hag a lizerenou var a voger, met, pez a dalvez, maro en embraik. Kompren a ran dioustu eo deud ar golem dreaze. Chom a reom dilavar ur penadik stok a stok, woi a me, a daoul kren e tro voi ouzin. Ar sa lila, hag e fel dit prena un drabenak? Ya, ma mam mi deus rand a god mel, te a Charlotka, me neo ket ar mare. Mont a rin da virvar pou vechou entran da velet hag e jom meus ar boetse. An intron Hoffman i deus lare diom der e oa klan fal da vam. A mont a ran tomik gwelloc'h hireo? Ya, me gwan eo c'hoaz. Skuiz meus eo bet diver an derjen. Lila pemom ganti. Me c'hell fet digaz da brenadennoù duze ma peus ezom. Ur zervij digoust eo. Ah, setu pez peus klasket larou din derhender. Digarez a ranon. Aon eus bet razout. Ken droch on a vechou. An dour a zeun e zaoulagat. Ya, ze ma an dalch. Ar meret o deus aon razon. Ma neus lont gwez eo zo koz. Apadal ne glaskant ket kan morse. Gant daoudra an boemet. Meldroad a son erez.
A ben ar fin e tiskwez voi be ur pod mad a kizidik. Faziet om varnan, me ag ar golem. Klas 40 be a hegarat gantan. A peseurt zon erez a blij dit? An ol a blij din. Rock da genta. Hag ive Chopin, jazz, folk, lazoukana, a bep seurt. A te? Me, zon erez klezmer a blij din dres pep tra. Violon sour e meuzad evel ma ouzez. Mon a ra da zoni a ger da ger gant ne bevarat jazz klezmer. Ne blij ket din ar sport tamm ebet. Me gav gwell filmous krijus, a lenegez moliachel. Da skwervel istor a gol. Ma, trawar. Rodin ur skubel hag ur zal dour, poen eo dilouz arstal, ne gav ket dit? Dam dei. Ha me da dorch a kuit da lizerenou hebraig war a voger, da skuba an tamm o gwer mesket gant bouet flastret, ha da walc'hi al leur. Ket me ma oa yo lakad plaken nou karton se lec'h a gwer torret. Goudeze e kemer un alc'hwe, a hean kuit da furchal er mirva a drañ. Digoueout a rat tad voi ruez a oulagat. Ah, lila, a ze maout. Trugare vid a chekour, di mezel. A boez eko da me zeien vad evel dout. Me zo vant da lakad pez a jom en ur maradorez war an estel. Gwell eo chom heb fall galoni. Voi zo dod en drog an ur pakat te hag ur podad mel. Dal, ur prof bien vidout. Me evit ar charlotka e vo ret dit non war c'hoaz, neus ket kin. Trugare voi, a ben war c'hoaz. A rog mont ar ger et c'hoant din tremen dre a haou da velet ar golem. Tamalodet eo en ur c'hant teñval. Hogen, merzout ar an diustu o deud brassor a tevor. Golem, klas ket peus diwall a c'hanon, a skrijus eo bet da venjans. Men mar plij, na rez ni tra fenoz, chom amañ. Sentier an ouzit plachik, preston ma peuzezom, diven eo men ers. Yaou daouzek a viskerzu. O tistre eus ar skolach e meus kavet me mamm er zal digemer, oz vat ganti, o far da mernvien. Man ra gwalor ganit, mamm? Ya, selta. Wo iskolski neus digaset dom charlotka da strugarika da ver redam de he en espicieri der. Ben oz di lila, mat peus grit. Rede oan em skoazela. Hag ar polis, no deus ket kavet an drasterien? A c'houlen an pilpous. Non, pez emañ o klas kat tersi har perren mel droad ka es Cracovia. Diskiantet zo en o mesk. Goude ma mernvien e ken dalc'hant da len ar pennadoù meus kavet da zivot ar golem. Pel gomzet en eus tad, distrei a reo disul kenta. Gwen er trizeg a viskerzu. Kudennou meus bet er skolach herio, lezet em eus ma c'haier jedoniez er ger, a gous penze dizonjet meus ober ma foela dennou. Redeo anzaou ne blij ket kalz din an danvese. A stristreo a c'helenner. Pinijet an begantan, rediet da jom d'ober me labour goude pedirer. Distreier an ar ger en eul lonka zonjou du. Noz ira. Varinaou eo al eternius tred, balafenou a grog da zansal en dro din. Noz vat, lila? Echu ar zilunvez? Han, petra? Un drolin en vraz a zav dirazon? Voi an ineo. O vont ar ger gant e garigel roulo. Gredeo kasadurioù an devez, me kalz traoù am eus da ratre ar stal. Ken am ar am mamm var dro ar honchou. Neo ket echu me labour te war. Petra a lavarez, echu ar zunvez labour? Ar gwener eo hirio neketa? Ya, perak. Skrijet em eus o sonj al er pez meus lennet der e diben ar vojen. Pa neo ket neptuet ar golem mar o ganternoz, eo gwez da vrasad, da grinvad, da der el kuit a da zivizout petra ober dam difen, a taga mar el energenoniez da skwer. A te ar el kas ar c'halon d'ar ger? Ya, ma fel dit. Deus da c'haou ganin? Aha, neo ket en digarez da boket din? Evel just neket, ser da vek, hag ar abet dit be a souezet gant nitra. Disket a reom an diri var daou. Azez am envoy, a gortoz a hanon. Digeriar an dor a c'haou, didrous, hag e naouan ar goulou. Az ema ar golem, rodelet te kant pella a c'haou. A boan ma five ben pa dostan an outan. Ur vech daoulinet en e gichen e zonjan. Mat an traoù gant in golem, neus danger ebet kin. Hag e fel dit ma distruja? Ya, redeo, ter el kousket diner bremañ. Gweston den em zifen. Cheñchen meus er zizunman. Kompren a ran, kemer ma bue.
Dilam ma horf maro, neuze, zeladostus al leur, kemer sekret an denik a veven timman gwechal, rede vo dit dougen en nordeo. Evel se vo gret golem, prometi ar an dit. Neuze, diverk ma bue divar me zal plarik. Kas ma horf maro d'ar veret kouz, etouez ma regez e feldin e hana. Gant aked et iver kan emet, ger ar vue, divar tal ar golem. Kerken ne skop an tamm paper oan e hinou. Un tamm paper pleget gant anokuz an huel meurbet skrivet varno. Gwellor eo lakad an tazorze ba me chakot. Ne war ket un an morse. Paka ar an korf braz ar golem en e vantel louet, evit na job fe trez den e lebet gantan. Voi, deus dam skozel am ar plij. Ni zo vont da gas an draze da le hal. Tostad ar a voi, o zelet ouzin gant disfi, a di brad a reom ar ben bras. Iskis a tra. Gwal skan e kavant korf ar pikol boulom baramel. Laket eo bet prim e karigel voi, a ni da val didrouz ar veret goz yuzeo en tual dan en houan. Un avel sklas en em zil etre ar gwe faou dizeil hag ar main bet di lezet, diz ar ampred eo al lec'h. Ur vran direnket a losk ur gwagaden rebechus davet un ambrouk kan di hortos. Kavout a ran ur an sioul da zizan ma korf ma golem. Hag e choman zonjus a zaou di razan, ken ma teu da vea ur bern pri distum. Lila, senten meus ouzit a ne zavant goulen ebet. Met un deiz tis plegedin peseur d'ar baden zo bet hirio? Ul lid sorcerez? Deus la, poen eo distrei. A rog tremendre por astel ar veret e ran ur zel divea ouz ar golem divue. Ne jom roud ebet dioutan, peur c'holoet eo bet gant an ec'h. Zadam pe varzek a viz kerzu. Mintinman etis troan da hau da zerc'hel ar promesa meus gret d'ar golem. An tro ma oa kuzelennan e kavant ur fleut boultrennek hag ur harnet koz melenet. Ezigori a ran. A harnet ze zo da Mordecai Gebertit, pem ru Berka Joselevich, Cracovia. Var bep pajen e kavant pozioù kan a wennou e yiddish. Gant un ebet razadurioù a man a gahon. Adoltrum e komprenan komzou luziet ar golem. Greden eus anno eus un denik kaset gant ar ezrouk. Divar ben Mordecai Gebertit e veze koz gantan euze. Mon a ran bete gant ispiciri da gomz gant voi. Ajedom var mogerig ar parkler, zelou da reom ouz an tenzor. Zelta, o furchal e hau em eus kavet ur flut gouz a karnelik zonio Gebertit. Pio e? Nemeus ket klevet an do anean? Memeus, ur zoneur yuzeo e oa. Bevet en eus e Cracovia gochal, pem stret Joselevich evel don. Voi a gemer ar flut goz hag a zibab ur zonen e karnet d'an denik droug lachet. O klevet an ton fromuze a tranet din d'an biziet a ronfl kolski, e santan daero o redek va me dioujod, a ba me fri. Zerch a ran me drem hag e savan. Deus du man va c'hoaz, ger e vo me zad, a naout ar amad ar yez yiddish. On skoazel a raio da gompren pozioù ar zon enno. Teus ket me miro da harnet hag ar fleut evit ar mare. Klas karin gouzout heroc'h divar ben buez Gebertit. Ma leo dit? Ya, ma leo din. Edon da levraoueg ma harter da zastum titourou divar ben Gebertit. Setu pez meus kavet. Ganet e oa Mordecai Gebertit e Kazimierit, da la redeo karterius eo Cracovia, e triouarkan seitek a triugen. Kalve e oa dre vicher. Zevel a reas gant a wennou e yiddish hag evit ze oa brudet e Polonia a bez. Estaoli a respi, kounar, anken e bobl. E 1993 pa oa bet a loubet e vro gant an alamanet, e oe rediet da gaout repu en ur geriaden tost a lesse gant e vrek. Agoude oe paket da bachet er ghetto e kichen Cracovia. Dar pevar a viz even 1928 e oe droug lachet gant ur zoudar nazi e kreiz ar ghetto. Talvoudez eo eo beren. Rag reier a diom un testene prezius divar ben ar zevenadur dam golet,
hini Eusebien Europa retter. Un den meur e oan denik se ben ar fin. Zulpemzek e vis kerzu. Eru o voi, am eus ad kerken da lakad var edo gant daoul a da lavardin var un ton gwapaus. Ar sal ila, kavet peus un amourous? Meus ad a blijdian argina a hanon. Met hirio ne ruzi anket. Respon a ran en ur zelou da bik en e zo lagat. Nantad, gwelloc'h eget ze, kaven meus ur gwir vignon. Mam ne lar nitra, me fir eo hi ganin. Digas a rar ban e tedeom. Deuet eo ar mare da zispak ar harnedik hag ar flut goz. Ne zisplegant ket pelec'h a penanz em eus kavet herez ar soner. Met diskouez an ol ditourou em eus kavet der divar ben gebertit a ran. Tad, hag ez eus tu da emban kan aouen nou a harnenman? Yavat, an aoud ar an tud da vo plije den ober. Askriv ar inantiker da genig lakad ur blaken envor var voker o hendi en enor da gebertit. Marteze eskrivin an dan evel divar ben an darvoudouze, bod ad skriva a zeu. Ma kredon.